السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanor mazé Suratul A'la lofzi torjumaré hárif tokkar báiyain di buzí cókol gorí diya zaibo, incáallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laánot gorá giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, bicí rahmot goróiya. سبح اسم ربك الأعلى. Allah formadde nobi sábore, tuñí ar tuáñr fúañre zedún mumin ókkol asé, ítara tuáñr Robor namor paki boyan goró, zibá bicí ala, bulondo. الذي خلق فسوى. Ze Allaye tamam mohlukoré banaiyé, nuaccíl dún wujudor mazé ainné, Adomottú wujudot ainné. Agor honó madda sára Allaye banaiyé. Yárfore thík goijjé, mani thík, thík banaiyé, borabor gorí banaiyé. Honó ekkán homi no raké, Allar bútore yó honó ekkán komi ar de komzuri nái. Allaye ze mohlukat ókkolore banaiyé, íinor bútore yó honó komti ar komzuri no raké Allaye. والذي قدر فهدى. Ar ze Allaye andaza goijjé, yárfore rasta daháiye. Ennor mazé Allah Rabbul Alamin foila cúrur mazé Allar namor paki boyan goitté hoiyé. Mufassirine keram ókkole ennontu isim zibá cíba zaid en hoiyé, isimottú musamma murad, Allar zat murad. Zendilla hádis córifor mazé aiccé, Uqba bin Amir rodiyallahu taala anhuttu rowayat hádis, zettór mazé Suratul Ala nazil óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé de sahabaye keramore, "اجعلوها في سجودكم." Ibáre tuáñra sójidar mazé foró en hoiyé. سبحان ربي الأعلى. Allah pak zibá bicí unca, bulondo. Éçe Allar zator paki boyan goríbolla hoiyé. Namor no, zator boyan goríbolla hoiyé de. Zettór mazé ayat فسبح باسم ربك العظيم ibá nazil óiye. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "اجعلوها في ركوعكم." Ibáre tuáñra rukúr mazé foró, en hoiyé. Tóile Allar zator paki boyan goitté hoiyé, Allar namor paki boyan goitté hoiyé. Namor paki óiye de Allar namore adob ehteram loi lon. Dusára óiye de Allar namore oinno mikká estemal no gorón. Bondar uore estemal no gorón, zendilla Abdul Khalik, Abdur Rahman, Abdul Malik, Abdul Mabud, zedún endilla nam asé yá, íinore Abdul Khalik mani Khalikor bonda. Thík asé. Lekin ehónor zomanar mazé manúic ókkole ekkán doñr golti goré de ki, Khalik bái, Mabud bái, en hoó. En hoilé mottor cirik gún óibo. Kiyólla Khalik yián Allar nam, Allar sefati nam, Mabud Allar sefati nam. Ótolla híinore bondalla estemal gorí no faribó, hondilla gorí estemal gorí faribó de fura nam hoó foribó, Abdul Mabud, Abdul Khalik, yián hoó foribó. Ene ze, tóile ennor mazé Allah taala zendilla manúic uggúaye ekkán honókkán otóba bilding banaiyé, otóba gór banaiyé, bicí cúndor óiye. Toi maincé dekíyore cúndor óile hoówa sára íbar taarif goré. Mane ze yíayo ze Allaye tamam mohlukatoré banaiyé, ar ende banaiyé de no, borabor gorí banaiyé. Nakor zagat nak, hanor zagat han, borabor óban gorí. Zodi nakkuare sugúr uottú kualor mazóttu tuli dile, deile uzu maza gón ói zaibo. Tóile borabor gorí banaiyé, ar ze Allaye andaza goijjé, yárfore rasta deháiye. Hattú ki ham gorá foribó, hattú ki gorá foribó, zargán te hoói fare, zargún te goré. E Allah íbar paki boyan goró, íbar zator paki boyan goró, íbar namor paki boyan goró. والذي أخرج المرعى. Ó Allah, zibáye zominottún kérkuñça gas gusala ókkol háil goríyoré tuillé, niyalaiyé. فجعله غثاء أحوى. Yárfore íinoré, yárfore e ziín háil óiyoré neillíya, kérkuñça ókkol ba gas gusala ókkol. فجعله, yárfore banai diyé Allah taala, غثاء أحوى, fúana hala bekar, bekar banai di félaiye. Reza reza gorí diyé. Tóile ennúntu ekkán mesal diyóre buzáiye Allah. Uoror ibár agor súrar mazé kosóm adde muksóm alaile buzáiye, ennúr mazé mesal adde mumassal lahu loi buzáiye. Mesal de ki, zendilla zór dile asmanottún zominor mazé zóror faní zominot fore de óile zominottún háil kérkuñça uçé. Baade kéti ókkol bicí cúndoijja gorí óre tortaza gorí uçé, dán gas ókkol bicí háil ói uçé. Yárfore zaiyóre olfo thaim baade e íin fúaiyóre hala ói bekar ói zagói, bekar banai di féle Allaye, reza reza gorí féle. Yá yó insán, insánoró e anjam ódde. Insán mar beçottú iye fua, yárfore juan ó, yárfore aste aste bura ói zagói, yárfore koboror mazé zagói fore. Toi koboror mazé zai foñsi goli zagói. Tóile yián ekkán olfo baçi ekkán thaim duniyai hoóde yián. Óiye ze, ei thaim yiánoré, baçi thaim yiánoré kodor goríyoré Allar gulamir mazé haça de óile, Allar hukum Rosulor torikar mazé haça de óile, manúic íbar notija fólafol óibo de bála. Jonnot no haça de óile íbar notija fólafol óibo de hóraf, jahannam. سنقرئك فلا تنسى. Ennúntu dusara mozmun boyan gorér Allah. Allah formadde, ankorib añí tuáñre foráiyum, toi tuáñttu no foráibo, añí tuáñre ziín foráiyum, íin tuáñttu no foráibo, mani Allah yad gorái dibo. Te Allah wada goijjé de no foráibo de yíanor. Tóile ennúntu buzá zadde Allah foróiya, Allah ustad, Rosul sallallahu alaihi wasallam cágird. Te Rosulore zibá ummi estemal goijjé Kuranor mazé, ennúntu ummittú murad duniyar modorasa, iskulor mazé zaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame leká fora no goré. Honó ustadottú leká fora no goré, duniyar honó ustadottú leká fora no goré, íbare ummi buli hoó estelar mazé. Lekin Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye foráiye. Tóile zibáre Allah foráiye, íba íbar cánor mazé duniyar honó foróiya, honó zanoiya, íbar dáhe dáhe uddá zani fari. Duniyar modorosá, iskul wagairar mazé lekáfora no goré dé, e etebare ummi hoó za dé. Lekin Allattú foijjé dé etebare Rosul sallallahu alaihi wasallamor elómor mukabalar mazé duniyar honó zanoiya mesal ói no faribó, dáhe dáhe uddá zani faribó. Yían buzí faijjí añára. Toi Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallamore foraile Rosul sallallahu alaihi wasallamottún forai no zaibo ar. Tofsiror mazé likké dé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé wohí loiyóre Jibrail alaihissalam aile, Jibrail alaihissalame Kuranore forile, foijjá óite óite toratori Rosul sallallahu alaihi wasallame barbar yíanoré toratori gorí fore, yad goré, taáke forai zaibo buli. Hétolla Allah formadde, añí tuáñre foraile tuáñttú no foraibó. Tuñí endilla dua di no foijjó, لا تحرك به لسانك لتعجل به. Endilla aiccé oinno ayator mazé, إلا ما شاء الله, mogor Allah ziín saá. Ennondi murad, Allaye zodi honókkan bandar hálotor uzu saiyóre, fiilor uzu saiyóre, ahákamoré bodolito mone hoó de óile, Allah bodoli féle. Éttar mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor zehénottún yían forai di, forai di. Mani yad no táke ar, endilla gorí féle. Yían óilde nusukor ek torika yían. Forai féle. Kiyá? إنه يعلم الجهر وما يخفى. Becók Allaye zane, zahér goríyoré, awaz diyoré, ziín hoó iínoré, ar dilor bútore ziín guzoré, cupaiya táke iínoré Allah zane. Ziín cupa iínoré zane, ziín zahér goré iínoré zane. Toi zaniyoré fiil mutabek Allah húkumoré bodole. ونيسرك لليسرى. Ennontú tesara mozmunoré Allah boyan formar. Sura ibár kúlasa sairgán hotá, sairgán mozmun. Tesara mozmun óiye dé, Allah formadde, añí tuáñlla bóliyoré asan gorí diyum. لليسرى, córiyotoré, córiyot mutabek sola tuáñlla asan gorí diyum. Allar hákam mutabek sola tuáñra añí asan gorí diyum. Mani córiyot Rosul sallallahu alaihi wasallamor tobiyot boni zaibo goi. Tóile foittekkán ahákam, foittekkán ahákamor uore sola Rosul sallallahu alaihi wasallamottún asan ói zaibo, Allah asan gorí dibo. فذكر إن نفعت الذكرى. Allah formadde, toi tuñí nosíhat goró, nosíhate hámaka faida dibo. Agor nosíhat zodi faidamon ó, enno ekkán hotá, fiil saiyóre nosíhat goríba. Mufassire tofsire Ruhul Maanir mazé likké, tofsire Kurtubir mazé likké, ek tofsire fiil saiyóre tuñí nosíhat goríba. Nosíhat hoó de íba fiil saiyóre gorá foribó. Fiil no saiyóre, hálot no sai, ende durot mone hoó de no zai, mone hoó de íbare nosíhat gorá no za. Íba dhebalot bol maijjé, bek ói zaibo. Étalla e nosíhat do hámaka faida dibo. Ha, hon taráre dibo de, سيذكر من يخشى. Ankorib nosíhat faidamon óibo ze maincé dhora. Ze maincé Allaré dhora, íballa nosíhat hámaka faidamon óibo. Ennontú Allah taala Kuran dini hédayotolla buli Kuranoré nazil goráiye de. Hétolla Kuran loi manúic ókkolóre nosíhat goró. Kuran loi toblig goró. Lekin Faidamon óibo, lekin mehénnot zoruri, mehénnot gora foribo. ويتجنبها الأشقى. Ar omanúic eraz goríbo íntun, nosíhatottún, zibá bodbokto, bodnosíb. Íbaye nosíhatottún eraz goríbo, mu firai felibo. Tóile ze maincé Allaré dhoraibó, nosíhatoré kobul goríbo, manúic íbar notija óibo de, fólafol óibo de jonnot. Ar omaincé eraz gorí zibá bodbokto, íbar notija óibo de jahannom. الذي يصلى النار الكبرى. Zibá gólibo jahannom mazé ziyán bicí boro. Tóile ennúntu Allah taalaye Kuráne Korim hedayetolla buli nazil goijjé de yíanoré boyan goijjé. Ar insánor toiyari óilde miçi, insánor miçittú toiyar goijjé Allah. Ótolla insánor dowai, insánor geza miçir mazé raikké. Ar insánor jisim ziyán miçir loi toiyar, jisim yían miçir toiyari diya. Jisimor bútore, gar bútore ziyán ruú asé, yían óiye de asmanot toiyari. Ótolla ruúr geza óiye de Kuráno asmanot toiyari. Étolla ruúr geza óiye de, dowai óiye de Kuran ar hádis, hádisor cokolor mazé. Íin óiye de ruúr geza, ruúr dowai. Duniyabi honó ciz loiyóre, akol loiyóre, íba ruúr geza di no faribó, ruúr dowai gorí no faribó, ruúr elaj gorí no faribó. Ki loi gorá foribó? Ódode asmani Kuran loi, Kuran hádis loiyóre gorá foribó. Yárfore Allah Rabbul Alamin formadde, ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Nosíhatottú eraz goríbo de bodbokto íbar thíkana óibo de jahannom. Yárfore yíanor mazé no moribó ar no zinda óibo. En mani, éçe no moribó, morile de azab hótom ói zaibó. Mani azab hótom no óibo. No zinda óibo mani, éçe jahannamor mazé íba aramor sáñte zindigi gorí no faribó éçe. Íba endilla goríyore zinda tákibo, ziyán íbattú mori zaile aró bála óibo. Íba endilla zinda tákibolla no saibo. Mori zaibo óilla saibo. Tóile yían zinda táikke fán no. Zinda tákiyore aramor sáñte zinda táki no faribó. Yárfore 4 nombor mozmun boyan gorédde Allah taala kamiyabi adde nakamir. قد أفلح من تزكى. Albotta kamiyab ói giyé goi ó manúic zibá pak saf. Zibá pak saf ó, íba manúic kamiyab ói giyé goi. وذكر اسم ربه فصلى. Ar Allah formadde, ar nizor Robor namor yad goró, فصلى, yáro nomás foró. Allar hukumor adai goró. Kolima fori manúic uggúa iman ainné, íbar foila siriyal nomás, ek nombor kolima, dui nombor nomás. Ótolla Islamor mazé honó hissá nai, ó maincór zibáttu nomás nai, nomás fora foribó. لا سهم في الإسلام لمن لا صلاة له. Mane zehetu manúic íba kamiyab, zibá pak saf, zahiri batini duniyan pak, akaide shirkiyattún pak táka foribó. Nomásor bútore bare 13wán foroz, ek nombor gaa pak. Gaa íba baáttu pak, bútore pak, duniyan pak ówa foribó. Gusól asól gorí saf sutura, lekin bútore hárami hána ai kolom napak gorí félaiye, ebadot no óibo, nomás kobul no goríbo Allah. Ótolla batini zahiri duniyan pak táka foribó. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Bolke tuáñra duniyar zindigire torji do, ze duniyar zindigi tíbare ar ahérotor zindigi ziyán asé yían bicí behétor. Ar duniyar zindigi óiye de fani fana ói zaibói, ahérotor zindigi óiye de وأبقى, baki tákibo, abodi zindigi, hámica tákibo. Duniyar zindigi ziyánore tuáñra ahérotor uottú torji dor, ahérotoré fisóttu di duniyaré muún di di solóra, ei duniya yían olfo thaim, ar yían fana ói zaibói. Ahérot ziyán asé yían duniyattú bare bicí behétor. Kiyá? Yían ahérot baki tákibo, abodi zindigi. Etolla duniya hoóde yían to fana ói zaibói. Duniyai duniyar kúlot zedún ciz asé beggún fana ói zaibói. Ahérotolla ziín amal ókkol goríba, iín baki tákibo. Allar hókum rosulor torika mutabek soliba, háramittú basi, halali torika loi soliba, naformanittú basi, formandari loi soliba. Iín óilde tuáñlla, iín baki tákibo de amal ókkol. إن هذا لفي الصحف الأولى. Becók iín hámaka agor sóhifa ókkolor mazé yó accíl. Bana eçé Kuranot ainné de no, Allaye agor asmani kitab, sóhifa ókkol ziín buzoijjé, iínor mazé yó iín asé. صحف إبراهيم وموسى. Zendilla Ibrahim alaihissalam ar Musa alaihissalamor sóhifor mazé accíl. Iín ó dóri. Tóile húlasa, añára ki buzí faijjí de, sura ibáttun, sura ibár mazé Allah taalaye Allar namor, Allar zator paki boyan goittó hoiyé. Yar fore zaiyóre sairgán hotá hoiyé, húlasa gorí Allah taala. Ahérottú zaiyóre kamiyabi ar de nakamir hotá hoiyé. Allah taala kamiyabi dahái diyé de íntun añára beggúnoré kamiyabi loi faribálla, nakami dahái diyé de íntun basibálla Allah beggúnoré toufik enayet formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.